Aquí ando con estos pendejos que dicen que me quieren deportar. ¿Qué quieren, bolas de vergas, Really, sir? Quítense la verga que estoy aquí manejando el pinche tractor para encebrar, para que coman ustedes y sus pinches niños y aquí andan aquí chingando la verga. ¿Qué quieren? Look, man, look, we're trying to take this easy, all right? Don't make this harder than what it is, man. You know what get down means? Pinche gordo. Vete para allá. Aquí ando trabajando, aquí andan chingando. Váyanse para allá. But just please put the camera down, make it easier. Okay? Look, Come on. bro, No hablo inglés, you need to chill the fuck out. Just come No with us, come hablo down. inglés. Dude, you know you over I'm not here, otro nga. What? these O sea, fucking- ¿quién dices ka? You see what I mean? These guys just fuck with us all the fucking time. And what they do is pull out their phone, hopefully, thinking that someone's gonna back them up. Hey, where the fuck you going?